apretar los dientes, ya sea consciente o inconscientemente. ¿Cómo se manifiesta? ¿Cómo nos damos cuenta? A veces el paciente se da cuenta porque empieza a sentir dolores de cabeza, dolores en la parte alta del cuello y de la espalda, dolores en la mandíbula. Cuando se despiertan en la mañana, sienten un estrés, una presión. Esto es algo que muchas veces se puede resolver de una manera simple. Podemos colocar una férula miorrelajante e inmediatamente se alivia esa molestia. De verdad que es algo como mágico, sorprendente.